Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A no sa de tumsi langa moro fosi moni kon ini wi kondre fu san wi e kari den carbon krediet fu di Sranan abi busibusi èn unu na den fokofoko fu grontapu. Disi ministri Dasai fu Ruimtelijke Ordening nanga Milieu, tra fasi wi e taki setkondre tori nanga milieu taki. Freida di psa de dan a hori wan pristeri pe owktu presidenti Chandrikapersad Santokhi ben de. A ministri disi taki wantewante tu san na den okasi di Sranan abi nanga fa fu seti a strukturu fu gwe go miti den moni di mu yepi wi kondre. Di a kriboi Suriname Energy, Gas and Oil Summit ben de, dan okasi ben de gi wan lo sma fu miti nanga makandra nanga seti stinga. Tapu a pasi dati dan den kon si taki wan lo stotu de te yu wani du bisnis dya na ini wi kondre. Presidenti Chandrikapersad Santokhi ben abi taki makandra a tapu en kabinet nanga difrenti sma nanga orga di abi anu na ini den bisnis disi. Sonde di psa de dan nanga ala opo-opo den koti a lenti fu kobroiki a ati-oso fu Atyoni Adyen. Disi na wan marki di e sori taki a gosontafersi na ini wi kondre e go moro na fesi. A ati-oso disi sa wroko makandra nanga Medische Zending nanga SZF, Staatsziekenfonds, Lanti Fonsu Sobun. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.